Ma nniɣ-ak tura, ma neḥya-d, ma walaɣ akka dayen. Yella usirem. C'est un début, c'est un début. Ah, ouais, mačči kan un début. Snig le début akkin. C'est incroyable. Kemmel, kemmel. Il faut pas trop s'enfler la tête. Alors, tura daki, wiki kan i d isnasen important i bɣiɣ ad d-iniɣ, lina nemmeslay-d daɣen, llan isnasen n welmad n teqbaylit, uselmed n teqbaylit. Winna d segment wis sin, neɣ d aḥric wis sin, segment wis sin, ad nemmeslay fell-as. Tura, est-ce que tekfiḍ tura les démos? Les démos, yella une dernière démo i bɣiɣ ad tt-id-zzikneɣ daki, d Bloom Library. Alors, taki, ilaq ad tesɛuḍ cwiṭ. Wakana, c'est un Néerlandais i tt-id-ixedmen. Plateforme communautaire i tmettiyin, i les sociétés, les pays qui n'ont pas accès aux livres, surtout i warrac, igerdan. Ixdem-asen-d asnas akkana, akken ad skecmen, ad arun, ayen ad isem-is, idlisen, avec peu de moyens. Donc, wiki d idlisen yettmeslayen. Ok, c'est de l'audio. Ok. Kasmi i t-ufiɣ, nniɣ-as xaṭer ad ttnadiɣ aṭas, bɣiɣ ad, yernu yesɛa amkan-is, icebba-yi-d Rebbi. Tura d akkana tella une, atan tettwalim daki, Bloom Library, c'est bloomlibrary.org, ORG. Llant 1133 langues, keččini terniḍ-as taqbaylit, ma fehmeɣ. Kečči d taqbaylit, tedda-d daxel. Donc, taqbaylit, pour dire la vérité, taqbaylit ufiɣ-tt, ruḥ ad tt-id-créiɣ, ufiɣ-n yiwen yura yiwet n teqsiṭ tamecṭuḥt, atta, donc taqbaylit. Attan tella tmaceɣt. Tmaceɣt, akka. Alors, taki, taqbaylit, ha-ten-a. Asmi i ruḥ walaɣ takkana, tella taki tamezwarut. Ḥemmleɣ taɣuri, yiwen i tt-ixedmen. Kečči terniḍ 13 i terniḍ, 13. Nekkini, aha, rniɣ wiki, wa, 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 wiki. C'est des évangélistes i ten-id-ixedmen, mais taqbaylit i yuran, i s-yuran yes, diri-tt. Ah, ur tedder ara ilugan, ur tedder ara ilugan n tira. Non, non, non. D aserwet, d aserwet almi kan ɛerḍeɣ ad ten-ḥebseɣ, ur zmireɣ ara, xaṭer c'est communautaire, ils n'ont pas un moyen d'arrêter ça. C'est-à-dire pas ad ten-ḥebseɣ, bɣiɣ ad t-sseɣtin, bɣiɣ ad xedmen ayen ilaqen, ur t-id-ttarra ara. Mais akka la tettwalim daki, wiki, arkelli, les petits livres-agi, idlisen-agi, sɛan l'audio daki, tettwalim. Ah, terniḍ-asen l'audio keččini. Wiki sɛan l'audio, wiki ur sɛan ara l'audio, alma da. Donc, wiki, d nekk i ten-ixedmen, waki, d nekk i t-ixedmen aneggaru-yaki da, waki, c'est une bande dessinée, ok? D asaru-nu, parlant aussi, yakk d waki. Wiki, donc, d nekk i ten-ixedmen. L'idée, ixdem am taki, tileft uccen d yizem, amedya. Aki, kkseɣ-tt-id seg winna, si le FDB, le fichier de documentation berbère. C'est pour ça i d ak-nniɣ, Lina, ilaq, ilha ad, j'étais un petit peu ambitieux, je voulais mettre au moins 100 livres, 100 petits livres par année, mais ur cukkeɣ ara ad yili. Taqsiṭ n ṭikkuk-agi daɣen, syin i tt-id-kkseɣ. Lḥut akked twekka, wakan. Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem. Taɣect n Sliman Ɛazem, ufiɣ-tt tgerrez akk, tzad rkul. Bu Ṣṣaber, c'est une pièce de théâtre en trois actes i yettwarun di Tunes, di le FDB i tt-id-kkseɣ daɣen. Tettwaru di Tunes en 1936, neɣ quelque chose comme ça. Alors, ɛawdeɣ-as s ilugan n tira n tura, akked d winat. Atan, amedya, ad truḥem ad ntekki i teqsiṭ n ṭikkuk. Read. Taqsiṭ n ṭikkuk. Macahu ɣef yiwet n tmeṭṭut taǧǧalt. Tesɛa yiwen n mmi-s d aɛeggun meskin. D nettat i yettɛicin iman-is. Mi teẓẓed taɣawsa, ad tt-tezzenz. Yiwwas, tquma taḍuṭ, teẓẓed. teẓd snat n tbernyas. Asmi tfuk, tefka-yas-tent i mmi-s i wakken ad tent-yezzenz. Temla-yas ssuma, teǧǧa-t iruḥ. Akken yewweḍ ɣer yiwen lexla, yesla i ṭṭiq. Bon, ad neḥbes daki. Tanemmirt. Niɣ tesliḍ? Ah, leɛǧeb, leɛǧeb. Alors, waki, kemmel, kemmel. Mais waki, axaṭer d ayen ad isem, c'est un support. Tesɛiḍ tira, tesɛiḍ tutlayt, tesɛiḍ imesli. I teẓriḍ, wigad i d-iqqaren, alors, waki d tiririt, wigad i d-iqqaren, ur nessin ara, hata. Ruḥ, yettsemma, ilaq kan lɣaci ad gren, ad neggzen s aman. Finalement, Buɛziz, ad fkeɣ daki tamuɣli-inu. Aṭas i d-icetkayen ur nesɛi ara awanek neɣ lḥaǧa. On peut être souverain, technologiquement parlant. Tu es en train de donner un exemple dernièrement pour dire nous, Gunaki, pilote, l'aéronautique, ixeddem lecɣal s teqbaylit, et cetera. Donc, la souveraineté-agi mačči kan tasertit. On peut être souverain sur le plan scientifique, technologique, artistique, cinéma. C'est une affaire d'effort. Yal yiwen yezmer ad d-yefk ayla-s i teqbaylit, neɣ akka? Ih, d winna i d awal, yernu ad ak-d-iniɣ. Imezwura, on a beau ad as-nini, ad ten-nezzem, ad as-nini ur uran ara, ur xdimen ara, lameɛna, maca ssawḍen-aɣ-d tutlayt almi d 2026. Tewweḍ-d tutlayt, tura, tisutwin akkin tura, akk i d-iteddun, i ilaq ad tt-nesǧelleb, ad tt-nessekcem di teknoloji. Deg unnar umḍin, deg unnar umḍin-agi. Ih, neɣ ma ulac, ulac i nexdem. Di tmurt n Leqbayel, ad tettwaliḍ lɣaci, ad ttawin ayen at isem-is, ufan-d lexlawi, ar kul anwa i yesɛan le mérite? D wigad i ten-yuɣen acḥal aya, i ten-yesɛan, i ten-ikesben, i ten-yesxedmen. Tura, win tufiḍ ad yini, ah, nekkini ad werteɣ, ad xedmeɣ ayen at isem-is, ad iruḥ ad izzenz ayen at isem-is, ulac, ayen, daki kif kif. Wwin-aɣ-d tutlayt, ssawḍen-tt-id ar da, c'est un miracle. Nekkini ɣur-i. Un miracle, iman d aṭas n tutlayin i iruḥen, nekkni neqqim. Aql-aɣ en 2026, tella. C'est un miracle. Tura, ilaq ad nǧelleb ɣer tallit nniḍen, tallit n teknoloji, d winat, kul yiwen acu mi yezmer. Tanemmirt-ik. Yiwen ad d-isekles snat tefyirin, yiwen ad ixdem asnas amecṭuḥ, wayeḍ ad d-yefk ayen, yernu akkin, tout ça est ouvert, hein, c'est gratuit, ouvert. Lḥu kan. Atan ihi, atan tesɛam allal-agi, ack-it, skype win yesɛan tiqsiḍin, akkaki, i warrac imecṭaḥ, ad t-yerr deg wallal-agi i ɣ-d-issen akka, Mass Buɛziz Ayt Dris, d ayen izaden, akka i t-id-twalim, donc, ixdem-d netta ayen umi yezmer ad t-id-ixdem. Atan ɣur-wen, mkul yiwen yesɛa jida-s, i s-d-iḥkan tamacahut, ad tt-id-yaru, ad tt-id-yerr ɣer wallal-agi. Nekfa waqila les démos, a Buɛziz, non? Kfan, llan les démos nniḍen, mais nezmer kan ad nehder fell-asen, ad nemmeslay kan fell-asen. Ihi, aḥric wis sin, neɣ wis sin n uḥric ameqqran wis kraḍ, ad t-id-nawi ɣef le paysage applicatif, dictionnaire, traducteur et appli, les applications d'apprentissage, neɣ asnasen icudden ɣer imawalen, imsuqal akked ulmad. Acu ara t-id-tiniḍ deg wanect-agi, a Buɛziz? Isnasen ggten, aṭas n yisnasen i yellan, lhan, gerrzen. Twaliḍ nekkini tura akka xeddmeɣ s tilifun, ma ttaruɣ, tura iswi-inu, bɣiɣ ad aruɣ, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ, ad sɛuɣ lbagaj issi ara yaruɣ iḍrisen di tfelsafit, di la réflexion n yal ass, n tudert n yal ass, akken ad nhedder bla ma skecmeɣ-d tutlayt taberranit. Ijenṭaḍen, akken i qqaren, ijenṭaḍen. D winna. Alors, ihi, llan wallalen, llan ifecka, illa Issin dictionnaire n Kamal Buɛmara, s-nerr tajmilt, daɣen iqeddec ayendin netta. D asegzawal n teqbaylit s teqbaylit. Tella usnas Lmed taqbaylit, daɣen-nni d asnas igerrzen n tilifun, tzemrem ad truḥem ad tafem. Yella win ad inurar, rran-d asnas daɣen-nni d aneggaru, d amaynut i d-iffeɣ, le Dalé, xaṭer le Dalé d asegzawal français kabyle français, neɣ français kabyle, netta yeddem kabyle français, yerra-t-id di tilifun, igerrez ayen din. Lliɣ sseqdaceɣ le PDF i yellan tura, c'est une application, tzemreḍ ad taruḍ ameslay, awal, ad t-id-tnadiḍ, c'est le Dalé, il est fidèle, vraiment igerrez akk. Yella win at isem-is Tafrara n tira, d akka d win umi semmaɣ nekkini, mais c'est la page web inu, Tafrara n tira, ideg i d-rriɣ isnasen-agi, donc d iseɣwan d icudden, d assaɣen ɣer les pages-nni. Xedmeɣ yiwen usnas dinna, ur nesɛi ara lweqt ad t-id-nesɛeddi da kan. Llan kra, d ayen at isem-is, d les exercices ara txedmeḍ, akken ad tlemdeḍ s taɣect, s wayen at isem-is, cukkeɣ yelha. Tsemmaḍ-as Tanti waqila, tsemma Tanti. Wa Tanti, Tafrara n tira. Tafrara n tira. Akka, akka i tsemmaḍ. Diminutif Tanti. Donc, c'est des exercices interactifs en ligne. Aywa. Tasuqilt d asnas daɣenni, ad as-tegreḍ aḍris s tefransist, neɣ acu ak-t-id-yerr s teqbaylit, neɣ vice versa. Wagi nemmeslay fell-as acḥal n tikkal, yiwet n tkebbanit dagi di Ottawa, ixeddmen leqdic igerrzen mliḥ, mliḥ, c'est une traduction multilingue du kabyle vers plusieurs langues. Kemmel. Aywa. Yella, deg win isem-is, dans le même sillage, yella Google Translate, daɣen lɣaci ssnen-t. Google Translate. Yerna il devient de plus en plus efficace. Ttawhameɣ tikwal kini teččam-aɣ iḍrisen meqqrit, ad ten-id-yettarra, yeɛni, 90% c'est correct, hein? Ah, gerrzen, gerrzen, gerrzen mliḥ. Yella Glosbe daɣen. Glosbe d asegzawal, netta il a utilisé Tatoeba aussi, la base de données n Tatoeba, yiwen xaṭer yesɛa l'audio dinna. Acu nniḍen? D wiki, globalement, d isnasen. Bloom Library, nudder-itt-id déjà, temsal fell-as. Aywa. Aseqsi-w, a Bouaziz, sidi s tefransist, est-ce que les géants du numérique imeqqranen-agi n umḍin, am Google, takebbanit Google, tesɛa l'intérêt di teqbaylit neɣ di tmaziɣt s umata, et quelle est selon vous la limite de ces outils grand public? Sont-ils suffisamment fiables pour apprendre la langue? Ok, d aseqsi-w. Ouais. Bon, la problématique i yellan, d aɣbel akk i yellan, d ayen i d-nenna. Xaṭer asnas, une application, neɣ peu importe, un outil, ma yella tebniḍ, ayen ad as-tesseččeḍ, ad ak-d-yefk le résultat. Le résultat-nni ad yili, ad yesɛu udem n wayen d as-tefkiḍ. Ma yella tefkiḍ-as ayen n dir, isefka ur nwata ara, ad k-d-issufeɣ, ad iwɛer ad ilmed. Donc, il est important que les contributeurs s'intéressent à la qualité des données qu'on fait rentrer. Taki d yiwet. Tis snat, à un moment donné, nugad belli ad iruḥ, amedya yakan n Google Translate, ahan tenniḍ-t-id, kra iseggasen akka ɣer deffir, balak, yettarra-d 50% n win isem-is, de faute daxel. Tura, il a augmenté, yuɣal beaucoup plus performant. Et c'est vrai, i tidet daɣenni, ɣef les modèles-agi, Claude, Gemini, et cetera. Claude, nniɣ-d belli 3 iseggasen akka ɣer deffir, yella ur iẓwir ara. Ad as-tefkeḍ, ad as-taruḍ ayen at isem-is, tafyirt neɣ snat, ad ak-d-yerr, ad tt-id-yerwi irkelli. Tura yebda yettuɣal igerrez, axaṭer ilemmed, simmal ileḥḥu ɣer zdat, ilemmed. Meɛni, mačči weḥd-s kan i la ilemmed, axaṭer ilaq ijenyuren-nni ad as-fken l'information, ilaq ad as-fken isefka-yaki, ilaq ad ten-berzen, ad ten-fernen. Donc, ça veut dire qu'ils se sont intéressés à la langue. Alors, ils n'ont pas le choix que de s'intéresser. Mačči akken ad as-fken l'importance am teglizit, neɣ am tefransist, neɣ acu, am les grandes langues-agi. Lameɛna, à un moment donné, ils vont s'intéresser. Ad d-fkeɣ, par exemple, amedya n Facebook, Meta. Meta xedmen une initiative qui s'appelle NLLB. No Language Left Behind. C'est-à-dire, ur neǧǧaǧ ara tutlayt ɣer, ulac tutlayt ara neǧǧ ɣer deffir. Akken ad tt-neǧǧ ɣer winna. Skecmen-d, bdan waqila 200, 200 langues i skecmen ɣer daxel, dont taqbaylit. Tekcem daxel. Ahan xeddmen, ils sont en train de raffiner ayen isem-is les modèles. I nekkini ad ttṛaǧuɣ melmi ara d-iffeɣ, bac ad waliɣ le modèle-agi ara d-iffeɣ, certainement ad yili le TTS daxel, ad yili le ACR. Amedya, le TTS-nni i fi nesla linna. Twalaḍ taɣect-nni i d-iffɣen? Tinna ur zmireɣ ara ad tt-beddleɣ, axaṭer Meta tesseḥfeḍ-as, d winna qu'ils ont choisi dans les paramètres du modèle i xedmen. Ils ont choisi cette voie-là. Moi, j'aurais voulu, j'ai travaillé un petit peu sur le clonage des voix, et cetera, mais c'est pas assez développé bac akkenni ad beddleɣ taɣect. Mais atnaya, les initiatives-agi n NLLB kan, waki d amedya kan, ad d-awin, ad as-d-rnun i tmaziɣt akken ad tali di la qualité, akken ad tuɣal axir n wayen tella tura. Tiririt i usteqsi-k, nekkini cukkeɣ l'intelligence artificielle-agi, c'est une aubaine. C'est un autre miracle qui s'ajoute, ma yella nessen amek ara, comment prendre le virage, amek ara nesselḥu ṭumubil, d tagnit i d-ittunefken. C'est un miracle, imezwura ssawḍen-aɣ-d tutlayt, ça va être un miracle ad teqqim di tira ar lebda. D'autant plus tikubbaniyin-agi timeqqranin ahat yewwi-ten lḥir ugar-nneɣ ɣef tutlayin-agi qui sont mal dotées, qui teqqar Samia Nat Belɛid. Akken wehmeɣ mi k-id-nniḍ akka asenfar-agi n Meta, n Facebook, i yesɛan asenfar-agi No Language Left Behind. Ulac tutlayt yeqqimen ar deffir, nettat ma tekcem un peu de l'humanisme, tebɣa ad d-tesseḥyu tutlayin i yettruḥun ar nnger. Wanect-agi, s-nerr tajmilt aṭas, aṭas, i les fondateurs n Meta. Tutlayt ara inegren, mačči kan tutlayt. D tafelsafit n tudert ay iruḥen, tamuɣli n tudert ay iruḥen, l'écosystème linguistique ay iruḥen, tu vois. C'est une philosophie, c'est une culture, c'est une façon de vivre, c'est une façon de voir le monde, et cetera. Donc, c'est tidet. Buɛziz, ad nruḥ s aḥric wis kuẓ, wis rebɛa. Amek allalen-agi n tegzi n tmacint ttwabnan, neɣ comment ces outils IA sont-ils construits? Akka, on va yefka kan iseqsiyen s umata, bɣa ad tili tiririt s umata, ad tt-id-iniɣ s tefransist dima, bac akken ad fehmen wigad ur nefhim ara taqbaylit. En termes simples, comment concrètement ces outils sont-ils développés? Faut-il être un génie en informatique pour le faire? Aseqsi wis sin, wi yufan ad tfehmeḍ ugar, ɣas ulamma tudreḍ-t-id tura Mozilla Common Voice, amek akka annect-agi iɛawen taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata, et qu'est-ce que, tudreḍ-t-id daɣen Hugging Face, et pourquoi est-ce important pour les petites communautés linguistiques? S ugzel, yani s umata, rran-d ɣef iseqsiyen-agi. Bla ma nruḥ s telqey d kan, axaṭer sinon ça peut être complexe. S umata, s umata kan akka. Yella, nekkini, je suis pas informaticien, hein, mačči d ingénieur n tsenselkimt. Lameɛna ḥemmleɣ, ttwaliɣ. Llan wigad i izemren, kul yiwen d acu d aswir iɣer i yewweḍ, d acu i yezmer ad yexdem. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, mi ara nexdem, nekkini akka ayen qedceɣ rriɣ-t open source, ad t-awin wiyaḍ. Ma yella bɣan ad bnun fell-as, ulac uɣilif. D wa kan akk i d l'essentiel. Ilaq ad nexdem lḥaǧa. Ilaq ad nexdem taɣawsa i tutlayt-agi kan. Akken d-nniɣ, aselmed n winat l'OCR-nni, aqal isekkilen. Xedmeɣ-t s usenselkim-inu, donc s l'ordinateur-inu. Yelha cwiṭ, mais mačči, c'est pas extraordinaire. Eh ben, donc, il faut pas avoir une infrastructure incroyable. Je n'ai même pas de GPU, ur sɛiɣ ara même pas un GPU. Un accélérateur de Un accélérateur de calcul. Donc, n'importe qui peut faire à son niveau, encore une fois. Être dans la communauté Common Voice, ça ne demande rien. Ruḥ en ligne, bdu hḍer, xaṭer takana c'est la base de données n tmeslayt. Mada bik ad tesɛum amikru yelhan, bac akkenni ad as-tefkem isefka yelhan, akken mi ara ten-sqedcen, ayen isem-is les modèles-nni, ad d-rren un résultat yelhan. Donc, Common Voice akkana, c'est une plateforme, bɣan ad xedmen une communauté ara iqedcen i la communauté yakk d tutlayin, mačči i les grandes compagnies. Donc, xedmen ɛawden i winna isem-is les licences, arkulli, les droits, arkulli, bac akkenni n'importe qui peut les utiliser. N'importe quel développeur peut les faire, les universitaires, neɣ acu. Wi kan akk, c'est des bons exercices, wigad illan d ulɣu ara xedmeɣ dagi kana, ara ssiwḍeɣ, wigad yesɣarayen di les universités, il y a beaucoup, beaucoup de matière dagi kana i useqdec bac akken ad xedmen les mémoires, arkulli, i les étudiants. Hugging Face, illa, meslay-d f Hugging Face, mais nezmer ad nemmeslay f GitHub daɣen. GitHub, c'est une plateforme ideg i transitin arkulli les modèles, beaucoup d'informatique là-dedans, beaucoup d'intelligence artificielle aussi là-dedans, beaucoup, beaucoup de modèles. Winna, c'est une plateforme ouverte, u akken d ak-yehwa, ruḥ, uqbel ad xedmeɣ isnasen akkana, les modèles akkana, ruḥeɣ nudaɣ dinna, ma yella d afeɣ, i Hugging Face, neɣ di GitHub, bac akkenni, ma yella ufiɣ un modèle, ad t-sqedceɣ. D aya, donc, wiki kana ad ɛiwnen aṭas tamaziɣt, i lukan la communauté, elle va s'intéresser à contribuer, donc, et à donner. Voilà. Tanemmirt-ik, acu akka ɣ-yawin ar uḥric wis semmus, wis xemsa, segment 5, ad nemmeslay ɣef wayen yettwaxedmen di tutlayin nniḍen deg umaḍal, akked ayen acu tezmer ad texdem la communauté en général deg uḥric-agi n tegzi n tmacint, s tefransist, initiative mondiale et pouvoir de la communauté. Kiki, tlata iseqsiyen, kiki, d imecṭaḥ s umata, tiririt ad tili s umata daɣen, a Bouaziz, s tefransist, le tamaziɣt ou les langues amazighes sont-elles les seules langues minoritaires confrontées à ce défi technologique, ou bien d'autres progressent-elles avec l'intelligence artificielle ? Aseqsi wis sin, que peuvent faire les gens ordinaires, imagnawen, ur llin ara wigad i yellan les programmeurs, bac ad ɛiwnen, ad fken afus n tallit ula d nitni. Akken daɣen ad d-tiniḍ ma tella les communautés exemplaires, une langue autre que tamaziɣt, et taqbaylit, ay yilin d amedya, i yellan d amedya deg useḥbiber, neɣ mi k-id-ḥyan, neɣ deg unekcum-nsen deg umaḍal-agi umḍin. Existe-t-il une communauté, une langue qui a réussi cette revitalisation numérique et dont on pourrait s'inspirer ? Wagi d iseqsiyen-iw s umata. Tanemmirt. Encore, bon, ur d-ttɛawadeɣ ara yakk ayen d-nniɣ. NLLB est un exemple. Ayen isem-is, la réponse, tiririt i useqsi-k, ala, c'est-à-dire, mačči weḥd-s i tella tmaziɣt. Llant tutlayin nniḍen. Le catalan d amedya n tutlayin, gar tutlayin timecṭuḥin. Tella, naqal, ils étaient au début pas reconnus, mačči am teglizit, mačči am tesbanyulit neɣ ayen isem-is, neɣ tafransist. Segmi i iɛeddan deg winna isem-is imi qedcen di Mozilla, Common Voice, tuɣal c'est la cinquième langue la mieux représentée di Mozilla. Yeɛni bac kan ad d-nini d acu i ixeddem winna isem-is lebɣi n bnadem ma yella yebɣa ad yaweḍ s iswi i yellan. Nezmer ad, ɣas ulamma, a Buɛziz, ɣas ulamma catalan, quand même, tesɛa des moyens, mačči d taqbaylit neɣ tamaziɣt. Tesɛa pratiquement un État derrière, le catalan, qui est l'État souverain. Mais Mozilla, ilaq ad teẓreḍ belli, ilaq ad nẓer belli Mozilla, c'est une initiative communautaire. C'est pas le gouvernement catalan i ixedmen quoi que ce soit dinna. Voilà. Donc, il y aura toujours la souveraineté scientifique, technologique, et on peut être souverain en dehors des États. Et l'idée, on va en parler balak après, mais un petit mot sur l'éthique aussi. L'éthique, ouais. C'est le fait que tura, ma yella Common Voice tebɣa ad texdem, ad d-tawi la confiance dans la communauté, bac akken lɣaci ad fken la voix-nsen, ad ruḥen ad qedcen, ad xedmen. Ma bac ad d-uɣaleɣ s imedyaten n tutlayin, ayen isem-is le maori de la Nouvelle-Zélande, c'était une langue en voie de disparition. Et ayen isem-is avec des outils d'IA pilotés de la communauté, elle a atteint 92 % de précision dans les interactions, ayen isem-is de l'intelligence artificielle, dans les modèles. Donc, d akken i nebɣa ad d-nini belli mačči imi tutlayt d tamecṭuḥt dɣa dayen ad nebru i ṭṭbel deg waman, ad as-nserreḥ, ad as-nini dayen on a perdu la bataille. Un autre exemple, c'est le gallois. Le gallois était en voie de disparition et puis tura, c'est revenu. Mais les gouvernements, ils ont rajouté aussi du support, wwin-d, fkan-d afud, d ṣṣeḥ. Lameɛna tezwar, c'est la communauté. Aide-toi et Dieu t'aidera. D wakken i d le modus operandi. Nekkini di tmuɣli-w. Nekkini ayen xedmeɣ akka tura, mačči d zzux ara d-zuxxeɣ yes, lameɛna ḥulfaɣ belli ilaq ad d-fkeɣ kra, fkiɣ-d ayen umi zemreɣ. Ataya, d aya akk umi zemreɣ. Aṭas. Aṭas, aṭas i d-tefkiḍ a Buɛziz. Nekkini wehmeɣ, je m'attendais pas ayen i walaɣ akkaki. Donc, d acu-agi ɣ-yawin s aḥric wis qbel aneggaru, wis sḍis, setta, wa tefkiḍ deg-s l'éthique, nemmeslay ɣef les défis, akked daɣen toujours, wali ḥemmel aṭas la souveraineté des données. Donc, ṛebɛa iseqsiyen akken ad nruḥ s lemɣawla s umata, tiririt ad tili s umata. S tefransist ad ten-id-sseqsiɣ. Nous avons vu, a Buɛziz, les promesses, mais quels sont les vrais risques de l'intelligence artificielle pour les langues minoritaires ? Ok, d asteqsi amezwaru. Wis sin. À qui appartiennent les enregistrements vocaux, i nwala sya u sya, les textes aussi, que les communautés donnent pour entraîner ces modèles ? Anwa ten-yawin di taggara? Wis kraḍ, asteqsi wis kraḍ, l'intelligence artificielle pourrait-elle nuire à tamaziɣt et ses variétés linguistiques, par exemple en introduisant des erreurs ou des biais dans la langue? Asteqsi wis ṛebɛa d aneggaru. Newwi-d ameslay fell-as i taggara, tamaziɣt tettaru s tifinaɣ, s tlatinit, llan kra n yimẓabiyen ttarun s isekkilen n taɛrabt. Qu'en est-il de ces différentes écritures et comment cela complique-t-il les choses ? Donc, d ṛebɛa iseqsiyen s umata, bɣiɣ ad tili tiririt-inek s umata. Teẓriḍ, i tmaziɣt, la problématique akken i d-nenna, la fragmentation des sources de données. Donc, il y a une initiative qui s'appelle Awal, principalement d Imarukiyen i yellan deg-s, qeddcen ɣef les modèles akkan. D'ailleurs, il existe sur Hugging Face, wigad que ça intéresse. Il est important de voir belli di l'initiative-nni xedmen un essai, walan belli le manque de données peut impacter de 20 à 25 % les langues moins dotées comparativement aux langues les mieux dotées. Donc, skud ur nesɛi ara isefka, ur nezmir ara ad nelḥu. Ɣas nesɛa imusnawen, ɣas nesɛa les chercheurs, des gens de bonne volonté, et cetera, ilaqen-asen lsas arkelli, c'est les données. Donc, il faut qu'on travaille pour avoir des données. Maintenant, ayen ad isem-is les données, tella la question n win ad isem-is la souveraineté des données. Fa kif i d-nniɣ seg llinna, Common Voice de Mozilla ɛawden xedmen un peu d'ordre dans les choses, bac akken pour créer des bases de données i les langues akkana les moins dotées, i wakken ad fken afud i wigad yebɣan ad qedcen, i wigad, xaṭer tout le monde se pose la question, amek akka nekkini ad fkeɣ la voix-inu, mbeɛd ad d-iruḥ OpenAI, ad tt-yawi, ad tt-yexdem, il va la commercialiser, et cetera. Donc, ɛawden xedmen les conditions bac akken ad fken la souveraineté i les utilisateurs, et ceux qui ont fait, qui ont donné ces exemples-là, les voix, et cetera. Bac akken pour que ça leur appartienne et que ce soit exploité par n'importe qui, pour que ce soit ouvert pour les gens qui veulent travailler. Takana, c'est une autre chose. Mais l'IA, le danger i yellan dinna, qui guette, c'est le passage d'une langue à une autre. Nenna-d abrid amezwaru belli kulci yebna s teglizit deffir, hein, dans les modèles-nni. Et puis le reste, c'est de la conversion. Et le fait d'avoir une conversion, une traduction implicite deffir, si tmaziɣt ɣer l'anglais, neɣ ɣer tefransist, neɣ acu, ça risque de dénaturer la langue. I tezmer ad as-tneɣ cwiya si ṛṛuḥ n tmeslayt. Axaṭer mi ara txedmeḍ tasuqilt, mačči d tasuqilt awal s awal, neɣ mulac ad ak-d-ssufeɣ n'importe quoi. D ayen ad isem-is, il faut que le génie de la langue passe à travers cette conversion. Donc ça, c'est le danger qui pèse. Je laisserai, ad ǧǧeɣ imusnawen ad xemmen i lecɣal akkana. Lameɛna, i lukan di ad neqdec ɣef isefka iwatan, akken ad nexdem tisuqilin i ilaqen, xaṭer ilaq ad nefk iḍrisen, amedya di teglizit, s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ilaq ad neḍmen belli tasuqilt-nni i nexdem, nexdem-itt s ṛṛuḥ n teqbaylit neɣ n tmaziɣt ara iɛeddin i tmudemt, i le modèle. Ça, c'est très important. Mais sinon, c'est une question de technique. Il est important que les chercheurs, neɣ les développeurs i yellan deffir, regardent ça de manière très critique. Ar taggara, acu ad nini? L'IA, l'intelligence artificielle, tigzi n tmacint, mačči d, c'est un outil. Am, c'est d afecku gar ifeckan nniḍen, ur yettremplasi ara tutlayt. Tutlayt akkana i d-nelmed, i d aɣ-d-ssawḍen imezwura, i d-sɛeddan imezwura, mačči d l'intelligence artificielle ad tt-irfed. Ilaq d nekni. D nekni ad as-iǧǧen ṛṛuḥ-is, d nekni ad as-yefken, ara yeddmen ṛṛuḥ-nni, ad t-nesɛeddi madam llan wigad yegzin. Axaṭer nekkini ma ttwaliɣ di tmurt, di taddart, llan d igerdan akka imecṭuḥen, ttmeslayen aṭas n yijenṭaḍ, n wawalen ijenṭaḍ i d-ikeččmen daxel, mačči am zik. Ilaq ad nessuri belli ayen ɣef ṛṛuḥ n tutlayt ad iɛeddi akkenni si tsuta ɣer tayeḍ, d'une génération à une autre, i wakken ad ten-nefk d isefka i tmudmiwin-agi, pour les modèles-agi, bac akkenni ad aɣ-d-fken lḥaǧa yesɛan lmeɛna, quoi. Aḥric aneggaru, Mass Buɛziz Ayt Dris, d ass wis sebɛa, wis ṣa. Bɣiɣ ad yili d tagrayt, daɣen d tiɣri i tigawt, appel à l'action et une conclusion. Ad ten-id-sdukleɣ daɣen i tlata iḥricen iseqsiyen, neɣ trois volets de questions. Amezwaru, si un téléspectateur regarde en ce moment et veut aider, quelle est la chose la plus impactante qu'il puisse faire ? Deuxième volet de la question, quelle est votre vision de la technologie linguistique kabyle dans 10 ans, amek i tettwali, Bouaziz, sya ar 10 iseggasen, taqbaylit deg unnar n teknulujit ? Mais le troisième et dernier volet de la question, un dernier message aux jeunes locuteurs amazighophones, qu'ils soient kabyles ou chaouis ou mozabites, et tergis, et cetera, qui ont le sentiment que leur langue est en train de disparaître. D acu i d izen i yezmer ad sen-yefk Bouaziz Ait Driss? Ur bɣiɣ ara ad uɣaleɣ ad xedmeɣ du paternalisme dagi, ulac wi, kif kif-aɣ yakk, kif kif-aɣ yakk, nḥemmel akk tutlayin-nneɣ, akken tebɣu tili tutlayt, taglizit, tafransist, taɛrabt, kul yiwen s idles ines, kul yiwen s ṛṛuḥ n tutlayt-is, s le génie n tutlayt-is, tutlayin akk, lukan ufiɣ ad lemdeɣ akk tutlayin n ddunit, umaḍal. Lameɛna, ayen at isem-is, il est important belli ma nɛass cwiṭ, ma nefka ayen umi nezmer, nekk ad d-iniɣ, pour faire passer la langue dans l'ère du numérique, il faudrait aller donner sa voix. Il faut aller contribuer avec des phrases. Le premier endroit le plus simple, Common Voice, Mozilla. Tapez Common Voice, Mozilla, ad d-teɣlim sur une communauté qui est, tzemreḍ soit t'enregistrer, ad truḥeḍ. Tekcem, tekcem isefka. Tekcem l'information. Tekcem l'information, nekkini ad d-ḍelbeɣ kan deg widak i d-isellen, imsefliden, sekcmet le plus de qualité possible, parce que ça, c'est important. Ayen at isem-is le gros yella, bac akken ad xedmen les modèles, akken i ten-id-nesken llinna. Lameɛna ma yella nebɣa ad nesɛu ugar, ilaq ayen raffiné, un peu plus raffiné. Donc, ça, c'est la chose la plus importante. Ur d-qqaret ara ay irfiqen-iw, ur d iyi-d-qqaret ara belli taqbaylit tewɛer. Nekkini ggulleɣ ur ɛawideɣ ad d-aruɣ di la page Facebook-inu, ma ur d-zwareɣ ara s teqbaylit. Ad tt-id-aruɣ s teqbaylit, ttaruɣ-d s tefransist s wadda, l'équivalent. Tanemmirt-ik. Ggulleɣ acḥal aya. Geɣ tamawt, geɣ tamawt, a Bouaziz. D ayen i xeddmeɣ nekkini, d akka i xeddmeɣ. Alors, ma yella ur sɛiɣ ara ayen at isem-is, ulac acu ad d-iniɣ, ma ulac quelque chose d'intéressant, que je pense intéressant, ayen at isem-is ur t-id-qqareɣ ara. Tagi mačči, surfet-iyi, c'est pas de la morale que je veux donner aux gens, c'est juste, c'est de faire un petit pas. Et les outils i xedmeɣ, c'est beddemma, xaṭer qqaren-iyi-d, aṭas i yi-d-iqqaren, ah, tewɛer, nettat teshel maḍi maḍi, wellah ar teshel maḍi maḍi. Donc, ǧilbet kan s aman, ad tissinem ad tɛumem i yiman-nwen, ad d-tifrirem, ad telḥum ɣer zdat, yeshel arkulli. Ma d ayen at isem-is, la conclusion, fkiɣ i win at isem-is i yiwen le modèle, cukkeɣ d Claude neɣ d Gemini, je pense, iwumi fkiɣ. Nniɣ-as, ini-yi-d, lemmer Ccix Muḥend yedder ar ass-a, d acu ara yi-d-yini? Ok? Acu ara yi-d-yini ɣef teqsiṭ-agi, ɣef temsalt-agi kan? Alors, bac akken ad nefhem acuɣer akka, netta, le modèle, yesɛa isefka i yellan di Internet, arkulli, yugem-d si Internet, seg waya kan i yessen tamuɣli n Ccix Muḥend. U netta yeɣra kra yellan akk i yellan yewjed di Internet, yeɣra-t, donc yesɛa tamuɣli axir-iw. Nekkini i yeɣran kra n yidlisen, il y a quelques livres ɣef Ccix Muḥend. Ihi, cukkeɣ yefka-d awal, yenna-k, il aurait dit, Cniɣ lqerḥ akken ur aɣ-yettruẓ ara. Kunwi, cnut takatut, la mémoire, akken ur nnegger ara. Tutlayt yettmettaten d amaḍal i ixessin. Amaḍal yexsin, ulac win ara t-id-yessiɣen. Ha-t-aya. Cukkeɣ d ayen i d-inna, d ayen i yezmer ad d-yini Ccix Muḥend limer yedder ar tura. Ha-t-a, d awal-iw ar da. Tanemmirt a Racid i tnubga-yagi, nɛerḍ-ak. Voilà. Akken a Buɛziz. Ad tafeɣ ur yekfi ara umeslay, meɛna ur ilaq ara ad nḍul aṭas ɣef yigad i ɣ-d-yettwalin, parce que ilaq bɣa ad rni tiktiwin akk ad kecment deg wallaɣ-nsent, ssarameɣ d ayen i ad yilin. U ki t-id-nniɣ, yukan ahat ur telliḍ ara ki d-neslal. Awal-nni mačči kan weḥd-k, keččini d akemmel i tkemmleḍ ɣef wayen i d-neǧren wiyaḍ. Mkul yiwen ad d-yawi taḥjurt-ines, ad ttkemmilen ɣer tasut-agi tumḍint i d-itteddun, ad d-awin ala-nsen, ki t-id-nniḍ imezwura-nneɣ, sawḍen-aɣ-tt-id d leqrun aya, ar tura, kiki, ur tengir ara akkenni, negrent aṭas n tutlayin nniḍen, talatinit yiwet deg-sent. Nekni tura, notre mission, i wakken ad tt-nerr deg unnar-agi umḍin atrar, i wakken ad tt-id-afen wigad ad d-yasen, ad tt-kemmlen akken nniḍen, ahat ad d-ilin titiknulujiyin nniḍen, tallit nniḍen n umaḍal, ad tili deg-s teqbaylit. Akka i d-nusa taggara n temlilit i d-ismen nekk d Buɛziz At Dris. Mazal ad nawi wigad ad ken-iṣerḥen i t-icban, mazal ad nawi isental i yecban waki n tussna n tiknulujit i teqbaylit, i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.